Greetings from your National President Jcrt Anish C. Matthew and the First Lady of JCI India, Jcrt Lino Anish. Zone 19 ആഭിമുഖ്യത്തിൽ ഡോക്ടർ ഷർണ നിങ്ങളുടെ സോൺ ഡയറക്ടർ ലേഡി JCI ആൻഡ് Jcrt ഡോക്ടർ ഷർണയുടെ നേതൃത്വത്തിൽ നടന്ന കുക്കിംഗ് കോമ്പറ്റീഷൻ ഫോർ ലേഡി JCIs ആൻഡ് Jcrts ഓഫ് സോൺ 19 ഏറെ ഭംഗിയായി പുരോഗമിച്ച് പൂർത്തീകരിച്ച് വിവരം അറിയാൻ സാധിച്ചു. അതിലേക്കുള്ള ഒരു പ്രൈസ് അനൗൺസിങ്, അതിൻ്റെ വിജയികളെ അനൗൺസ് ചെയ്യാൻ വേണ്ടിയിട്ടാണ് ഇന്ന് ഐ എം റിയലി പ്രിവിലേജ് ടു ഹാവ് ദിസ് ഓപ്പർച്യൂണിറ്റി. സോ ഐ എം ഗിവിംഗ് ദാറ്റ് അനൗൺസിംഗ് പ്രിവിലേജ് ടു the First Lady of JCI India. The third prize has got for two people. Mini Muralidharan, JCI Tarisheri, Hairtech City. Reshma, JCI Turkaripur Town. And the second prize goes to two people. Advocate Shabana Ali, JCI Tarisheri. Sudhanya Deepak, JCI Kutuvaramba. And the one and only first prize goes to one person. Rahila Afsar, JCI Tarisheri. Thank you so much for giving this opportunity.